الفله هو مرحبا يسون بلا يزيد ون سور سي بي سي بنا تزويت ون ابتي فو انا ودينا صح رمضان ون السكي بورد توجور كوم دابيتود دو ريسيت نسعى ذاك ان اونتري بلوس ان بلا دونك بلا il est connu يتوسن ياكل خدمت ياكل لي زالجيريان سورتو زي رمضان هكي او برانسيب سنة ذاكي سي الكباب دونك الكباب بلوس ذاكي نسعى ذاكي ان سالاد دو بلي avec une variété de légumes d'armée. Voilà, donc داكي ادينا المقادير كي داكشي قلان نسعى داكي une cuisse de poulet ساعة داكي شويه الحمص بلوس لي فريت سوجي دخلت داكي باسكو يسعى الوقت طاس ساعة داكي لي زيبيس باطوني د كانيل الملح اي فلفل لافرشان بلوس البصل. فوالا ويكي سي بور لا ليزون ويكي سي بور لا ليزون ويكي سي بور الديكور نسعى داكي المعدنوس شويه جو دو سيترون اي ان اوف دونك بلوس نسعى داكي المرق الدجاج سادير بويوني ويا زيت دونك ادوير لا بيتيت كوكوتاكي هاد نشعل توجور سيمس باش نقم الزيت huile de tournesol. Voilà. Donc le poulet, avec la peau, sans. Donc même si c'est la peau, donc il y a plus de gras, il y a moins de gras. Donc, mais pour le plat, il faut qu'il y ait un peu de gras, mais du moment qu'il y a le jus de citron, donc on descendra le gras. Alors une fois حماد الزيت هكي alors le poulet نين donc puis داكي il y a qu'une seule cuisse comme d'habitude كاينين j'ai l'habitude avec la ficelle essayer تشدها مي ديما ممكن سلا كان يوث دونك ولاش ديس المشكل نزيد نقمص داخل Donc je vais la colorer. Voilà. En même temps, d'avoir une casserole, qui c'est pour préparer l'entrée nino. Alors. Donc c'est un bouillon de volaille ou c'est une amène directement ما كاش مشكل. Mais كاين يقمر داك un bouillon de volaille c'est une تقمم amène واحد نسن mais à des fois moins goûteux. Une fois حمان دوامان alors le blé يكين alors داخل الديوب avec un peu de sel. Donc moi je suis un peu de sel, un peu de poivre. Ok, c'est pour le goût. Voilà. Là nous comme l'obsol. Voilà, كيف تسولين. أدي قلول البصل. هذا الخلطة ذاكي الماء يقلاد البصل لكينينو باش نغنو باطوني دو كانيل لا كانيل متاوي من لا كانيل il faut toujours la rincer
كاين ما تيلي باسكو ما تيتاوي في السوق تيتاوي في السوق تيلي ديسا غبار الزاخل دونك دو بريفيرونس يتيلي ميم دي فوا ما تيلي دوك بلاكار سا ديبون تيلي سيرسم زكاكي يا دي بوتيت بيستيول يجيتمن الزاخل سي لو بواسون دو بوا نيتقارن تبعو شكني ينجم هذا يشمر الزاخل اي باسكو يسكوات الزاخل ينجم هذا يفر الزاخل وشنو اتسبو ماكني اي سي با بون دونك دو بريفيرونس الى توجور ما جاب زعما باطوني كاكي الى توجور الى تسعدي من الكوامان فوالا ديق لو كاكي البصل يديق له مليح فوالا اون فوا حماند ومناكي الوغ مغ لو بلي وتجا اديب بيان كوم يلفو مي دي با من بعد ديك سا جو في فيلتري هذيك الساعه غاماني ندقها et je garde toujours le blé une fois صمد et je mélange ياكل les ingrédients كي يقلان الغوري ساعه كاين الزيتون افريكان بلوتو الزيتون ازيزاو افريكان ساعه كاين لا طوماط ونسعه بلوس داكين لا كاروت ماريني من بعد مدينا امشي تخدمها لا ماريناد نينس نسعه كاين لا موطارد شويه مايس لي كورنيشون اي لا مايونيز اي ان بو دو جو دو سيترون دونك هضر شويه في داكين في لا مارينا داكين دونك سي د لا كاروت سبورتي دو كوامان د الملح ها اون فوا تبواد جيرس التسميد من بعد جي بريباري اون ماريناد لا ماريناد اش كلانديس وكما غاديس الفيناغر بلزاميك ها شويه فيناغر بلزاميك الزيت والزمور وكما غاس تيشيرت الكمون اي فلفل افريكان شويه الملح باسكو الملح ديجا تبواد ديال الملح تبواد الملح الوغ من بعد وقما كلشي داخل بلوس زعتره ياك فوالا زعتره ياك المعدنوس دو فوي الوغ تجي تدخل بوندون انفيرون واحد 2 زور او فريغو علي ماريني تنجم تبريباري ما كاين كونتيتي دو خام ما تبريباري شويه اون كونتيتي كاين لا كاروت كاين وتسوقهم ديال لا سالاد فريمون سا ان تري بون غو avec la recette qui est sur l'écran. Parce que je ne peux pas faire une marinade de zatoun dakin donc au tilière au tsara donc il a au moins 2 heures au moins 2 heures à 3 heures même toute la nuit de la marinade et ça sera encore meilleur. Alors on kini sur البصله كي ثاني بود مليح ثاني يقلاد voilà sur un cerneau سنقم l'assaisonnement un peu de sel un peu de poivre donc les épices ولاش اطاس les épices ça كان 2 épices فرا النقم الحمص كاينينو et je mouille avec le fond de volaille نيرمان mais de préférence quand تخدم معنا امان bon ça c'est un goût simple ما كان والو donc نخدم le bouillon de volaille avec les carcasses نختي dernièrement مشي نخدم البويون سورا الغمر ياكلين شوات كان juste à couvert donc une fois il poêle le poulet هذيك صار le morceau de poulet تجر de côté من بعد هذوك مر شويه لي فريتينا اثنين دوك مر دونك جو في ريدوير لا صوص هذوك مر لي فريت من بعد الخلطه لوف هكين ياكل شويه جو دو citron et bien sûr le persilina نجمع نستخدم un peu de sel et poivre pour الحق نتملات et je vais lier la sauce نيم دونك من بعد تواليم كل حاجه كاين دي صح التقديم دونك سي بيان سامبل ولا تخدم ديال لا كوكوط مينوت سي رابيد c'est encore plus rapide ça va prendre plus de temps de la cuisson donc je ferme هذا هو غينات يرزلنا كاين je vais les plonger directement de gamani hmanaki et je surveille la cuisson
لكن c'est pas une rose. Déjà, ok, mais si ils directement, qu'ils décident, si ils sont soufflés déjà, soit خدمن déjà. هني نستخلط. فوالا كي كان تحرك هكاكي الماء يبواد. نستنى شويه ينس يتمس. دونك كتسو فريمون le blé كي غادي يسوي نفس لو بويون دو فولاي غادي يغان ديس الفنا. دونك ملي كان نسوب كان دو كامان ولاش ديس الفنا. دونك toujours dans la cuisine, il faut toujours avoir le goût, on cherche le goût. Il ne faut pas cuisiner pour le plaisir de cuisiner, c'est-à-dire il faut cuisiner pour le plaisir de manger ici. Il faut chercher le goût. Donc le blé, même le riz, donc bon, pour les gens qui ont un régime, il n'y a pas de problème. Mais ça, même tout de même, dans un bouillon de volaille sans sel. Donc pour les gens qui ont un problème de tension, voilà, je continue à touiller quelqu'un, à se donc c'est important, surtout quand je prépare des salades. Moi j'ai remarqué une chose un peu partout. Des salades qui provoquent des intoxications. C'est quelque chose de bien, mais ils sont en pleine erreur. L'erreur de choses. Donc, par exemple, un exemple, des légumes hman. Donc, c'est une salade. On prépare une salade des légumes déjà cuits. Dans un saladier, on la mayonnaise. Ça, c'est très grave. Donc, mettre une chose cuite, il a complètement à tismer. À ce moment-là, on introduit surtout la mayonnaise. On peut introduire d'autres légumes, il n'y a pas de problème, mais la mayonnaise préparée à base des œufs, parce que c'est des œufs crus, c'est à ce moment-là, les microbes ils vont commencer à se propager. Un système immunitaire très faible, donc c'est la mort subite même parce que l'œuf il est porteur de germes, salmonelle, la listeria et tout, donc il faut faire très très attention donc le blé adjup ويلاق يسمير complètement à ce moment-là je vais rassembler complètement les éléments ياكين هذا ندير كاينين من بعد الفصل ادو alors اتولي امشي اسخلطه لي زانغريديون كي en même temps وكاين ادي لي يبواد وذقما لي فريت نينو من بعد ندير à tout à l'heure كاين je continue à touiller. Alors, بعد ما يبواد خليته صمد نديرها نسخلط لي زانغريديون كي ديغران دور une planche. Là, je vais couper les olives ici. Je vais hacher شويه كانك هكي grossièrement. Voilà. Quelques olives parce que déjà c'est salé. Plus les cornichons, dernier, c'est un peu salé. La carotte dernière, elle est légèrement salée. Donc, les amis, un équilibre de sel de la salade. Donc, je vais préparer la salade. Donc, il faut faire attention de l'équilibre de sel. Puisque nous avons le sel. Dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il n'y a rien, il n'y a pas de sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel. Plus le pain, dit le sel. Donc, il faut faire très attention de l'équilibre de sel. Quelques-unes dernières. On va dire
غافير utiliser un petit couteau. Voilà, c'est des macaquins. ولا الا دي فوا يتسيني وزيتونه كاين فيرشان دي نوايوتي نيرمال اسم لاباري ني دي نواي دي نوايوتور ني تسكسم يغس voilà pour avoir juste les couleurs et le goût bien sûr. Donc je vais hacher dernier الزيتونة كي je vais tout mettre à l'intérieur et on mélange après. Voilà. نديرو المايس كي نقلا نديرو لا طوماطة كي نديرو لا كاروت ديجا نغاد لي ماريني بلوس مازال نغاد لي كورنيشون ياكي quelques-unes. Donc il donne un peu d'acidité. Un bas de la mayonnaise plus la moutarde. Et je mélange le tout. من بعد نرنو شويه الحشيش معدنوس يقلان داهين نرنو un peu de persil haché. Voilà كيكي ندور شويه المعدنوس Donc, c'est une salade variée et multicolore. Elle est excellente comme entrée des Ramadanakin. Donc, ما تستخدم ديال رمضانكي وتجمع تبريباري de cette façon وتقيم ثاني كان لا مايونيز داخل. Voilà, تقيم ثاني كان لا مايونيز تنجم pour le lendemain ولا شديس أغفن. Donc ذاكي أنا نخدم هكاك الحشيش وتنجم داغني pour éviter وتنجم تخدم مع لا مايونيز تخدم du fromage. À fromage ما كاش مشكل باسكو fromage c'est déjà un produit conservateur. Donc ما préparer la mayonnaise c'est un peu dangereux. Donc نديرو ذاكي شويه la moutarde et la mayonnaise. La mayonnaise d'une part c'est pour lier. Donc تنجم تخدم à fromage نغد. Voilà, نديرو une pincée de poivre. De poivre et je mélange le tout. Voilà. مزوينة كي نخدم لا salade de riz درني كيف مي ذاكي سي دو بلي. Voilà. نخلط bien comme il soit comme amalgamer كل les produits هاكي. Donc je vais mettre tout en place à quelqu'un. D'avoir le film alimentaire. Je filme. Ok, donc à se préparer ma quelqu'un, prévu le maghreb, à se préparer.
سنجك هكي السوق من ديك الفريجيدير كاين على واحد السير دغ ويكين في المات ذاك السير دغ يفاسنيو فوالا هاد السير دغ يفاسنيو غاد نولي البولي هكي نو او برانسيب خلاص كنستنى شويه لو فو هاديك السير لا فيوند هكي هاتي ديك السير دو كوتي فوالا سورا داكي هادوك لا بوم دو تيرنينو دونك لي فريت كيما نيد سبور نخدم غير الملح دونك سورا هذا سونت لا صوص هاكي سلا عقل كان كاكي فو با ترو لي مالمونين il faut pas pour ne pas les casser voilà. Je vais préparer la liaison. Dans une fourchette. Alors, أدرس أختم اللتاكي. نقوم شوية جو سيترون. فوالا ونقوم المعدنوس هاكي نقوم اون بانسي سال حقد ملالت ياك ان بو دو بوافر فوالا اسنانو اي لو فو دونك داكي هاد الخلطة لوف اونتي هاكي جوي د سيترون ياكل المعدنوس دونك هذا رجعو الماء ديماري شوية ليبوليسيون ان بتي بو دونك نستفرغ شوية نيت لابوم دو داكي الزاخل باش كتطونت اما كنسنت فوالا دونك سا كومونس ا بويير والسميرة لا ليزون هاكي السنخسر كان ذاكي يتمس السنخسر بيان كوم يفو باسكو تيملان بالخف هاد البونت وسي دوغمونتي يعني كاين تان هذا رجع ذاكي التوب تان ديجا واحد 2 مينوت التوب ومن بعد اتوالي موا كاين الدريساج نينس اللي صح التقديم كاين لا سالاد نينو توجد اديباراسير كلش ومن بعد توالي الدريساج مدينير من بعد الفاصل توالي الدريساج. السلام عليكم ا توتالور. السلام عليكم سلامة نون نقليو على غد كاين بون جي دريسي لي دو ريسيت ني يتخدموا نسعى داكين لو بلوتو داك لونتريني نور لا سالاد ني دو بلي لا سالاد ني دو بلي خدمت سوالي سي ان ميلونج دو ليغوم جي ليي افيك لا مايونيز ني بلوس داكين الكباب ني عقلي سوالي من بعد ما ينقلع ينخيم لي وقمت ندير لا صوص كسر دايسوم pour laisser la place. Maintenant, reste la liaison, la ligne jus de citron, il y a le persil et bien sûr l'assaisonnement. Donc, j'espère que vous avez aimé le ou la prochaine, Inch'Allah, avec d'autres recettes. Salam alaikum.